Иисус нам дает избавление. Иисус нам дает покой. Да пошлем свое моление. Иисуса славить голос мой. Иисус моц моя песня избавления, вечный Бога, всемогутный Бог мой, в имя отшукал, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях для неба оказал. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Задумай сердце его на раз поколение у поколения, как уратовать от смерти души и живить их у час голоду. Святая мша потылная, пронесетейшее сердце Пана Иисуса, ksiądz Aleksander sprawuje w wszystkich intencjach, które były przeczytane z Plotkowych, prosячи, как во всем сбылася святая воля Божия. Я в интенции о Божьей милосердности за душу чистую терпящие, какие наиболее его потребуют. Перепросим Пана Бога за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую охмяну. Panie, Ty posłania zdrowic skruszonych sercem, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przyszedł poklикać grzeszników, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, Ty siedzisz praworucz Ojca, aby zastupać za nas. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niechaj zmiłuje się nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Молимся. Panie nasz Boże, daruj nas всеми цнотами сердца Твоего Сына и запали Его на любовь, как мы стали подобными да Его, и открывали в делу вечный Матку Хлеби, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарец в едности Духа Святого, Бог празднуйся веки вечные. Amen. Czytanie pierwszego послания святого апостола Павла до Коринфян. Браты, коли я обещаю Евангелие, то мне нема чем хвалиться, бо обовязок этой ускладен на меня, и гора мне, коли не обещаю Евангелие. Бо, коли роблю это з власной воли, отрываю за народу, а коли не з власной воли, то виконую дорученное мне служение. Яка же моя узнагарода? Как бескорыстливо проповедующий Евангелие, я доносил новину про Христа, не користаючийся моей владою у Евангелия. Тому что, будучи вольным от усих, я стал невольником усих, как здобыть еще больше. Для усих я стал усим, как любовью за мною збавить некого. Роблю же это деле Евангелия, как стать его соудельником. Ці не ведаете, что ее не бегут у себе гуны, але у здорову отрымлівае один. Дык бяжыце так, каб атрымаць яе. Кожны спаборнік вытрымлівае ўсё. Толькі тыя, каб атрымаць тленны вянок, а мы не тленны. Таму я не бегу так, нібы бязмэтна. Не змагаюся так, нібы б'ючы па ветры. Але я сурова да свайго цела і лішу яго паднявольным, как проповедуючи іншим, самому не оказаться нездатным. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Милые шатры Твои, погане могутся. Милые шатры Твои, погане могутся. Знемогая кнется душа моя, у дворы Пана. Серце мое и тело радостно кричут до Бога живого. Милые шатры Твои, погане могутся. Навод веровись находится ведом, а ластовка гнездо, где кладет своих душаня. Колял даров Твоих, Пане, могутся, Король мой и мой Боже. Милые шатры Твои, погане могутся. Szczęśliwy, kto żyje w domie Twoim, jany wieczno śpiewają Tobie. Szczęśliwy człowiek, siła jakowa u Tobie, ścieżki u serca jakowa skierowane na Ciebie. Miłe szatry Twoje, poganie mogutcia. Bo Pan Bóg это солнце и щит, Pana добрая ласка и слава, удобрень отмовляет Ты, кто поступает беззаконно. Милые шатры Твои, погане могутся. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твое, Пане, это правда, освяти нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Богу Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус розказав своїм учням таку приповість. Хіба може сліпим водить сліпого? Ті ж не зваляться обидва в яму? Вучень не більше за наставника, але кожним добре подрихтованим стане таким, як його наставник. Чому ти бачиш щепку у боку брата свого, а бервяна во власному боку не зауважаєш? Як ти можеш казати брату своєму, дай, браті, я витягну щепку в ока твоєго, коли сам не бачиш бервяна у своїм боку? Криводушник, витягни спочатку бервяно со свого бока, і тоді побачиш, як витягнуть щепку з бока свого брата. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сёння апостол Павел у лісце да Карынцянаў паказвае у вельмі простых словах, чым з'яўляецца яго жыццё, а таксама жыццё кожнага з нас. Ён гаворыць так: калі я абвяшчаю Евангелие, то мне няма чым хваліцца, бо абавязак гэты ускладзены на мяне, і гора мне, калі я не абвяшчаю Евангелие. Абвяшчаць Евангелие – гэта заданне кожнага з нас. Чым ёсць Евангелие? Евангелие – гэта, як гаворыцца, добрая навіна о Божым валадарстве. Але перадусім Евангелие – гэта навука аб тым, як мы павінны паступаць. І найлепшае – гэта зразуменне, гэта папросту Евангелие, гэта прапаведанне Божай любові да кожнага з нас
і да кожнага ближняга, які ёсць сярод мяне. Сёння Езус Христос у Евангелии заохочвае, каб мы кинули крывадушнасць у нашым сэрцы. Крывадушнасць – гэта перадусім тое, калі гаворыш адно, а жывеш зусім інакш. Любоў Божая праяўляецца ў нашым жыцці на адзін вельмі важны спосаб. Перадусім, калі мы прыпомнім запаведь любові, то там гаворыцца «Любі ближнего свайго, як самого сябе». І маем распачаць перадусім ад любові да самого сябе. І гэта будзе гэты гэст, калі мы выцягнем з нашага бока вервяня. Бо маем затрошчыцца перадусім аб дабры для сябе. Маем ачысціць нашае сэрца, ачысціць нашу душу ад грэху, ад усіх перашкодаў, што мяне адводзіць ад Бога. І калі мы гэты учынак зробім, то як напісана канкрэтна, то ўбачым таксама, як маем дапамагчы нашаму брату, убачым, як можам сапраўды прыйсці міласціва і дапамагчы майму ближняму, які мае дапамогу, які патрабуе дапамогі і які дзесьці заблудзіў. Пагэтаму просіць нас сёння Евангелие, каб мы перадусім любілі ближняга нашага, але не забываліся, што ўзрастанне ў святасці маем распачаць тут, у сваім сэрцы, каб потом па гэтым прыкладзе і іншым дапамагаць дайсці да святасці. Да Езуса Христа, які праз сваю смерць паяднаў нас сальцом і ўсіх людзей хоча прывесці да збаўлення, з даверам узнесём нашыя малітвы і просьбы. Молимся за святый костел, каб ён мог без перашкод обвершить правду Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за клериков нашей архидиоцезии, каб яны были открыты на святого Духа Святого и возрастали у власти своего покрыпления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о тым, каб мы научились не только слухать скерованное до нас Божие Слово, але и жить поводле Его. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кто праз грех отошел от Христа, каб яны поверили у мост Евангелия и с надеей вернулись до Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о власти пробачения, каб мы учились пробачить так, як Бог пробачает нам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх адпраўляецца святая імша, просячы Божай міласэрнасці, каб ва ўсім спомнілася Божая святая воля. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты ведаеш, што самім нам цяжка змяніць сваё жыццё. Учыні, каб нашыя малітвы выпрасілі нам патрэбныя ласкі праз Христа Пана нашага. Аминь. Я вірую, Пане мой, що моє життя, і тепер я твой назавжди. Это моє серце погляди, ти любов моя, одиная. Що моє життя, і тепер я твой назавжди. Это моє серце погляди, ти любов моя, одиная. Молитеся, браты и сестры, об мою и вашу озвяду принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отвяту з рук твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і
і всьому Костьолу Святому. Боже милосердный Отче, в Своей безвечной любви и добрыни Ты спасал нам Твоего одинородного Сына. Дай, как мы поеднаные с Ним, могли принести Тебе належную охвяту, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Укору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы, у сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку пралілася кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакраманты Касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Осанна на вышинах. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Tabie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего приступания. Wspominający śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з этого світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному. У єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юсифом її бранником, со святими апостолами, со святим Архангелом Михайлом і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі,
так с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Хриstowi u Chryście, Tobie Boża Ojczałcie małty, u jedności Ducha Świętego, usia Wasza i chwała, razu się jaki wieczny ja. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не угодь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, звал нас от всего злого, дай ласкаво с упокоем у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое благодатство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки вяриш на Тебе, раки свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яки вяриш на Тебе, раки свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яки вяриш на Тебе, раки свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Божию. Аминь. Я не благодарю, как Ты вошел ко мне, а я скажи только слова, и будет оздоровлена душа. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живи, и Он сонный в надею и радость дает, покорно приходит до нас на алтарь, как стать нам поживой, дает. Наш Пан, добрый пастырь, предблагословен, дает ночь сила у сердце своим, любовью святою, глаголит наш Бог.
терпять, у сердца по небе тугу обужать. Наш Пан прославленный до нас он иде, нечисту покой скутяшає в беде, о świętu zbawienie, sprawo nas odbyj i mocaj swoją od złego ukryj. Молимся. Отче ласкавый, мы приняли сакрамент Пану и любовь, покорно Тебе просим, как мы на земле были подобны вида Христа, и стали удельниками Его на их хвалы и небе, яки живее Его владыка с нами, веки вечные. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь уревла Шатана и інших злих духов, які нас Богу душ снують по світі. Амин. Всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Пане Иисус Христе, укрытый в Наисвятейшем Сакраменте, приходим, як каждую пятницу месяца, просить Тебе наших интенций, які носим у глибині свого серця. Хочам на початку подякувати Тобі за усі отримані ласки, які спосилаєш на нас. І перепрошаємо Тебе, що не використовуємо того добра, якое на нас посилаєш. Перепрошаємо Тебе так само за наші грехи, провини супроть наших ближніх, нас самих. Хочам просить Тебе за нашу Айчину Білорусь в этот тяжкий час. Так само за біскупа Тадеуша Кондрусевича, просиш для його о потребних ласках і здоров'я. Боский Збавца, вірим, що Ти присутничаєш у Найсвятейшем Сакраменте реально і правдиво. Вірим у гэта моцна і непорушно, бо Ты сказав, гэта тело мое. Тому за Святым Петром мы повторяем, Пане, Ты маєш слово вічного життя.
мы поверили и познали, что Ты святый Боже. О добрый Иисус, мы приходим до Тебе, як той юнак з Євангелія, який почув про Тебе, знайшов Тебе и спытался: наставник добрый, что мне робить, как отрымать життя вечное? Напевно, ён мел сумнение, отчувал неспокой, тому пришел до Тебе, и мы приходим до Тебе, как отрымать допомогу и пораду в наших тяжких справах. Пане, так часто мы не умеем трапить до Тебе, не умеем зразуметь Твоего добра, Твоей святости. Погрунають нас обов'язки, праця і забаву, шукаємо їх радості і задовольнення, але тільки Ти з'являєшся справді добрим і можеш одарити нас повнотою радості і щастя. О Єсу, учини, як ми були з'єднані з Тобою. Нехай наша праця буде так виконана, як ми могли її охвярувати Тобі. Нехай наші забавы будут такими, как мы могли, как Ты мог быть разом с нами. Научи нас размовлять с Тобой. Нехай это будет натуральным имкнением наших душаў, захоплением Твоей святостью и верою. А то, что у нас древнее, костное проявление пыхи и эгоизму, нехай зникне и перестанет отрывать нас от Тебе. Учини, как мы, поеднавшие с Тобою, становились лепшими и что раз большими, годными Твоего сябровства. Пане Иисус Христе, мы собраны в этой святыне, хотим поклониться Твоему наисвятейшему сердцу, полному безмежной любови, усведомляючи свою неудячность и то, что, зневажаючи Твою любовь, хочем переобразить Тебе за наши грехи, за грехи безверия, за знищение веры в сердце детей и молоді, за то, что погоршали Твоими заповедями в нашем особистом громадском житии, что не имкнулись все больше познавать и любить Тебя, хоть мы з'єднані с Тобою праз святых роз. Будем повторять: даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. За зневагу святом и неделю раз необов'язковую працю и занедбание святой Інши, за негодное приймання святой коммунии, за усялякую объяковость в относинах до Тебе, присутного у найсвятейшем сакраменте. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. За разбитье суженства и порушение суженской верности, за забойство ненаруженных детей, за грехи пьянства, распусты и за кожный древний приклад, який мы дали нашим ближним. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. За маринование громадской юности, за несумленность у праце, за усялякую недоброзычливость и обыяковость до потребы людей, за все, что суперечит Твоей заповеди любови. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо великая милосердность Твоя. За недоход мужности в вызнавании Тебе и отказности за Твой костел, за то, что ставили материальные коштовности выше за Тебе, за обыяковость батьков и дорослых до христианского выхования детей и молоді, за то, что не свідчим о Тобі у світі, які нас окружає. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо великая милосердность Твоя. Серце Єсуса, годне найбільшої любові, у знаку нашої вдячності і для направи кривди, учиненої Тобі нашими провинами, отдаем Тебе наше сердце и обещаем больше николи не ображать Тебе. Просим, умацуй нас в этом постановлении, який живешь и владаешь на веки вечные. Отче наш, который есть в небе,
святися ім'я Твоє, прийди володарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого штоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим. І не уводь нас у спокусу, але збав нас від зла. Kyrie eleison, Христе eleison, Kyrie eleison. Chryste, paczuj nas. Христе, вислухай нас. Ojcze z nieba Boże, Змилуйся над нами. Synie Odkupiciel światu Boża, Змилуйся над нами. Duchu Święty Boża, Змилуйся над нами. Świętая Trójca Dzień Boże, Змилуйся над нами. serce Jezusa, Syna Ojca Stratwiecznego, Змилуйся над нами. serce Jezusa w łonie Dziewy Matki Duchem Świętym stworzone, Змилуйся над нами. serce Jezusa za Słowem Bożym istotno zjednane, Змилуйся над нами. serce Jezusa bezmierznej wielczy, Змилуйся над нами. serce Jezusa świętynia Boga, Змилуйся над нами. serce Jezusa sialiwa Najwyższego, Змилуйся над нами. serce Jezusa to nieboże i brama nieba, Змилуйся над нами. serce Jezusa pełniejsze ogniska miłości, Змилуйся над нами. serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, Змилуйся над нами. serce Jezusa dobryni i lubowi pełnej, Змилуйся над нами. serce Jezusa usilcnotą uwieniane zdolnej, Змилуйся над нами. serce Jezusa usielakiej chwały najdostojniejszej, Змилуйся над нами. serce Jezusa walada i zjednaniu sich serca, Змилуйся над нами. serce Jezusa, u jakim się skarby mądrości i umiłości, Змилуйся над нами. serce Jezusa, u jakim usiapał na tatostwa, Змилуйся над нами. serce Jezusa, upodawanie Ojca Niebiesnego, Змилуйся над нами. serce Jezusa spał na ty, jakoga mu się otrzymali, Змилуйся над нами. serce Jezusa praga od wiecznych wyżyją, Змилуйся над нами. serce Jezusa cierpliwe i wielkiej miłosierności, Змилуйся над нами. serce Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwiertaється, Змилуйся над нами. serce Jezusa krynica życia i światłości, Змилуйся над нами. serce Jezusa umiłosierdzie za grzechy nasze, Змилуйся над нами. serce Jezusa napełnione zniewagami, Змилуйся над нами. serce Jezusa złoczyństwami naszymi zmuszone, Змилуйся над нами. serce Jezusa posłuchniane aż do śmierci, Змилуйся над нами. serce Jezusa dzidej prawiteje, Змилуйся над нами. serce Jezusa krynica wszelkiego ucieszenia, Змилуйся над нами. serce Jezusa życio i uwskrzeszenie nasze, Змилуйся над нами. serce Jezusa supokój i pojednanie nasze, Змилуйся над нами. serce Jezusa żywaja ofiara za grzechy nasze, Змилуйся над нами. serce Jezusa spełnienie tych, kto na Ciebie spodziewaється, Змилуйся над нами. serce Jezusa nadzieję tych, kto u Tobie pomieraje, Змилуйся над нами. serce Jezusa radość usich świętych. Змилуйся над нами. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Вислухай нас, Пане. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Змилуйся над нами. Jezu cichy i pokorny serca, Usilnie serce nasze, jada Twojego podobnymi. Modlić się, usiewanutny wieczny Boże, ględ na serca najmilejszego Syna swojego, na chwału jak wiarę, jaką i on Tobie składaje za nas grzesznych. Zmiłuj się nad tymi, kto prosi Twojej miłosierności i daruj im imię Syna swojego Jezusa Chrysta, jaki z Tobą żyje i władary na wieki wieczny. Amen. Przyświecenie rodu ludzkiego Najświętejszemu sercu Jezusa. O Jezu najmilejszy, Odkupiciel rodu ludzkiego, глянь na tych, kto pokorno schylaється do podnóża Twojego ołtarza. Мы Твоя властность и Тебе належит, Боже. Сьогодні każdy z nas szczera oddaje Najświętejszemu sercu Twojemu, jak jeszcze больше zjednać z Tobą. Многие зовсім nie wiedają Ciebie, многие odwierнулись od Ciebie, pogardzając zapowiedziami Twoimi.
Zmiłuj się nad одnymi i drugimi, o Jezu najłaskawiejszy, i przytulił się do świętego serca swojego. Благодаром будь нам, о Jezu, nie tylko wiernikom, jakie nigdy nie odstąpili się od Ciebie, ale i synam marnotrawnym, jakie Ciebie покинули. Да помаши, как як najkrótszej wernuli się Janek u Baćkowski dom i nie zginuli od jastaczy i głodu. Будь благодаром для tych, kto pomyłkowo czy przez niezgodu odluczył się od Ciebie, приведи их до пристанку правды и единства веры, как худко настала научарнее один пастырь. Одарекай стел Твой беспечной свободы. Дай им всем народам супокой и згоду. Учини, как на всей земле от краю до краю один узносился голос. Хвала Божьему сердцу, распятое пришло на нас избавление, Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Tajemnicu sakramenta, rozchwalaj maszyracie, tracić moc staroje prawa, Bożonowych zabawie, co nam rozum nie tłumaczyć, światło wiery wymienia się. Bogu wieczna Ojcy, prosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Ojcu wieczna życia, Duchu Sztola i Papodzic, dawców wieczna światła. Amen. Молимся. Panie Boże, my z wierą wyznają, że Jezus Chrystus, jaki narodził się dla Dziewy Maryi i był zamoczony na krzyży wysunicze o Najświętejszym sakramencie. Dozwól nam czerpać z tej wody i trylicy Twojej wiecznego zbawienia. Przez Chrysta Pana naszego. Amen. Święty Boże, święty Boży, święty jest święty, zmiłuj się
над нами. Святый Господь, святый Господи, святые святые, змилуйся над нами. Святый Господь, святый Господи, святые святые, змилуйся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы, борони нас, Боже, от греховной и неспосланной смерти, с тем рожды нас, Боже. Мы грешные, Тебя Бога просим, выслухай нас, Боже.